أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mari bersama-sama kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini kita masih diberikan peluang untuk bersama. Mudah-mudahan kita terus dikurniakan sehat oleh Allah. Mudah-mudahan kita terus dikurniakan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita ringan menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah ke atas kita. Dan akhir-akhir ini tuan-tuan, kita mendengar situasi kesehatan yang kurang membaik di daerah kita. Dan oleh kerana itu, marilah bersama-sama kita meningkatkan kesehatan, keselamatan, menjaga diri kita sendiri terutamanya, baru kita mampu menjaga orang lain. Jika kita sehat, jika kita mampu disiplin untuk menjaga diri kita. Dan walaupun kita berusaha untuk menjaga diri kita dengan memakai mask contohnya, memakai topeng, levai, topeng, tetapi tetap juga kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala, setebal manapun lapisan mask yang kita pakai, semuanya atas ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Bukan mask ini yang menjadi penyebab, yang menjadi selamatnya kita. Tetapi kita dijauhkan daripada apa sahaja bahaya, sama ada penyakit dan sebagainya. Itu adalah semua atas izin Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang dapat memberikan kepada kita manfaat, tidak ada yang dapat memberikan kepada kita mudarat, melainkan Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu, tuan-tuan, bakapan pun mas nak kait telau, ya tetap tawakal tu saka Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah usaha kita. Kita menjaga jarak adalah usaha kita sebagai seorang manusia, sebagai seorang yang lemah. Kita pakai mask, kita menjaga jarak sebagai usaha kita. Tetapi tetap kita berserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah Subhanahu wa taala menyebutkan hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah menjadi penolong bagi kami, dan tidak ada yang menjadi sebaik-baik pelindung itu melainkan Allah Subhanahu wa taala. Maka tetap apapun usaha kita, tetap kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala, apatah lagi dalam keadaan yang amat rumit, ya, amat getir, ya, pada saat ini. Kita tidak tahu siapa di antara kita yang ada. Mudah-mudahan kita semua dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari wabak yang cukup merisaukan kita ini, ya. Salawat dan salam atas junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat baginda seluruhnya. Dan insya-Allah pada malam ini tuan-tuan, kita akan menyambung lagi pembahasan kita berkaitan dengan hadis yang ke-9. Saya bacakan hadisnya terlebih dahulu, dan ini merupakan pertemuan kedua kita untuk hadis yang ke-9 ini. Yang memilih yang mudah dan meninggalkan yang susah. An Abi Hurairah Abdurrahman ibn Sakharin radhiyallahu anhu qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum fa innama ahlakal ladzina min qablikum katharahu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Rawahu Bukhari wa Muslim. Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhar radhiyallahu anhu berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa yang kularang jauhilah, dan apa yang aku perintahkan laksanakanlah semampu kamu. Sesungguhnya yang membinasakan umat-umat sebelum kamu adalah banyak bertanya dan berselisih dengan nabi mereka. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian,
pada minggu yang lalu kita telah melihat maksud hadis ini. Kita telah melihat, saya telah menyebutkan berkaitan dengan keutamaan disebutkan oleh ulama berkaitan dengan hadis tersebut. Ya. Dan di penghujung pertemuan kita yang lalu saya menyebut bagaimana Imam An-Nawawi menyebutkan 3 perkara ataupun 3 bentuk pertanyaan. Yaitu pertanyaan yang pertama adalah pertanyaan yang berkaitan dengan cara-cara ibadah kita. Maka pertanyaan yang begini yang dibolehkan ke atas kita. Macam mana cara wuduk yang betul? Laqiyak kah? Agam ataupun laqiyak kah? Walaupun terlepas pahit sembah. Apakah laqiyak ataupun deriyak tiba buai? Kita tanya. Apa yang disebutkan? Mana bahagian-bahagian muka dalam wuduk kita? Perkara-perkara begini untuk kesempurnaan solat kita, maka ini yang kita tanya. Perkara yang bermanfaat untuk memperbaiki ibadah kita. Ya. Laka jabai, yang pisi jabai adalah semua bok, walaupun bok kau bengak jauh temai bang tapi sa akhirat anu temai nah, sa akhirat anu mena nah, sukat mena kan lagi. Laka telau menjab peban boleh pergi peban bersira, tetap peban ni nah, walaupun pengat nuas, tetap peban telau. Kinah kana sia laka peban. Nah, gigi rambut le sira. Oh ya. Mesti tanah wasak. Mesti yang pisi telau jabai. Ulau umah yang pisi ulau. Kalau anda kisau. Apakah jabai lal seperti mana kalau biasa musik jabai jimi lal? Apakah ini halal pisi ulau? Ataupun semua kawasan yang mukya ulau. Jadi perkara-perkara yang begini yang bermanfaat untuk memperbaiki kualiti ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka perkara-perkara yang seperti ini maka baik untuk kita tanyakan kepada orang yang mengetahui. Tentang solat kita, tentang jenazah, mengurus jenazah dan sebagainya, tentang puasa kita, bahkan untuk kesempurnaan ibadah kita yang lain, maka perkara-perkara yang demikian maka baik untuk kita tanyakan. Maka ini yang dibolehkan. Tidak semua persoalan dalam agama itu ditegah untuk kita bertanya. Kemudian Imam Nawawi menyebutkan pertanyaan yang kedua, yaitu pertanyaan berkaitan dengan banyak, yang berkaitan dengan orang banyak. Contohnya berkaitan dengan fatwa dan sebagainya. Dan bahkan menjadi fardu kifayah kita bertanya untuk kemaslahatan untuk pengetahuan kepada orang banyak. Contohnya My TV, telefon tuan-tuan. Rancangan tanyalah ustaz. Kita bertanya mewakili kepada orang banyak, maka akan disampaikan oleh ustaz yang menjadi panel pada saat tersebut. Oh, saya siapa ini? Oh, Kak Kiyah ayat telefon. Oh, saya telefon. Oh, Tuan Haji Zaini telefon. Contohnya. Maka kita bertanya untuk kemaslahatan, untuk kepentingan orang banyak, tetapi masih bertanya kepada perkara-perkara yang bermanfaat untuk orang lain. Kemudian bentuk pertanyaan ini dilarang yang termasuk dalam bab ini adalah pertanyaan tentang sesuatu yang tidak penting. Contohnya, kira-kira penting kalau telur kisau sembah mai Quran pisi Allah nama kagem sembah yang agam Allah. Kira-kira penting saya kata lau. Kalau telur tahu pun agam Allah sembah, apakah makin taat telau? Allah nak kalak pingan muka mata ustaz mesembah yang mata Allah. Kira-kira penting pertanyaan yang lekinah. Bahkan meningkat iman pun. Kalau tebak kisau mata qiyak mata Allah sebenarnya, lalu tebak jai ulun taat. Aku je masalah. Lalu minak sembahyang sunatnya. Sembahyang wajibnya semua main masjid, semua menepati waktu. Puasa sunat je amtak. Allah nak pingan. Sembah yang mata Allah. Jadi ini pertanyaan-pertanyaan ataupun berkaitan yang akan membebankan kepada kita. Tetapi memang tuan-tuan, ada kadang-kadang ayat itu yang bersifat umum, tetapi hadis itu datang untuk menjelaskan detail berkaitan dengan ayat-ayat yang umum tersebut. Tetapi seperti mana dicontohkan dalam hadis ini, sahabat yang bertanya ketika diperintahkan oleh Rasulullah SAW, Rasulullah SAW menyebutkan berkaitan dengan haji, kewajipan haji. Dia bertanya, tiap-tiap tahun kah? Tiap-tiap tahun kah? Senuai sampai laulang kisau.
Maka perkara-perkara yang seperti ini, kata Nabi SAW, yang didiamkan oleh syariat, yang nanti akan menjadi beban kepada kita, anda kata dijawab, saya kena ambil pesi, mana kau pesi wajib tiap tahun, kalak ka'ah, sudah tentu tidak mampu tuan-tuan. Jokat angnya pun kau agala aji, agala kananya kami bayar kau aji mahdi. Jangan boleh yang bagaimana kalau Nabi SAW sebut tu setiap tahun, susah tahu tuan-tuan. Anu jiang lal akala. Ya, yang wajib saja kita belum mampu untuk melaksanakannya. Maka perkara-perkara yang seperti ini yang akan menjadi beban ke atas kita, maka didiamkan oleh syariat, maka itu sebagai keringanan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas kita. Tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, kemudian untuk yang keduanya tuan-tuan, kita melihat berkaitan dengan siapa yang merawikan, siapa perawi hadis ini. Meskipun dalam pertemuan yang dulu, dalam hadis yang keberapa dulu saya lupa, saya telah menyebutkan berkaitan dengan Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Tetapi tidak menjadi masalah untuk kita ulang kaji kembali siapakah sahabat Nabi yang begitu besar namanya ini, yakni Abu Hurairah. Tetapi tempoh dia bersama Nabi SAW itu tidak panjang tuan-tuan. Bebat tempohnya. Muka ulama pasti lau tahun. Isa sakai Nabi SAW. Muka ulama pasti 4 tahun. Dia melayani Nabi SAW. Tetapi kita banyak menemukan hadis-hadis an Abi Hurairah. Maksudnya Abu Hurairah yang meriwayatkan hadis tersebut. Jadi terkait dengan nama Abu Hurairah ini, maka banyak pendapat yang menyebutkan nama-nama Abu Hurairah. Di dalam hadis ini disebutkan an Abi Hurairah Abdurrahman bin Sakhar. Disebutkan sebagai Abdurrahman bin Sakhar. Disebutkan sebagai Ibnu Ghanam. Ya, disebutkan sebagai Abdullah bin Aiz. Ya, Ibnu Amir. Tetapi kebanyakan ulama mensahihkan nama bagi Abu Hurairah adalah Abdurrahman bin Sakhar. Adapun ya, nama Abu Hurairah itu adalah nama yang diberikan oleh Rasulullah SAW kepada Abu Hurairah. Gelar yang merujuk Nabi SAW. Laka telau, ya. Kadang-kadang suka menggelar, tapi telau biasanya menggelar sakai, suka maupun buruk. Kalau naranya Latifah, ya Tiput, nyaranya Faridah, Pidot, telau. Ya. Telau lah biasanya. Biasa gig misak-misak. Lakinah lah biasa telau. Dan Ibnu Ishaq berkata, sebahagian sahabat kami bertanya kepadaku tentang Abu Hurairah. Adalah namanya pada zaman jahiliyah Abdul Syam bin Sakhar. Kiranya kan kafirnya dah tuan-tuan, ya. Kira-kira nama sebelum Islamnya adalah Abdul Syam bin Sakhar. Kemudian Rasulullah SAW menamakannya Abu Hurairah. Dikarenakan Abu Hurairah, ya tuan-tuan, dia suka kepada kucing. Mukoji ang anak sayang usah benalanya baik-baik. Lah kata lah suka sayang. Tapi ang ya mukobek kalau kelong tedah sinah likod. Lagi melaka pun pasal malam, nak biar mukulubang bek nah. Kalau kelong tedah sinah. Nah, tapi Ibu Zaya tuan-tuan pelarak sayang menunjukkan kemewahan. Jangan apa sayang. Kanyakan ulun pengak sayang, angkat pisi telau lah. Ya. Orang yang tidak merasai tidak akan menikmati. Laka aan suka sakai benda lakiyak, menikmati tuan-tuan. Laki nah kana sakai sayang, boleh bebakan pesi panjan piman sayang. Nujuk penyak, telau musik taiknya sanina. Ati gah, nuninya jenggunik sampai satu lebih. Pengan nujuk tu penyak menaik, telau panjang musik. Kalau ulun suka keseng tuan-tuan, kalau telepon rumah, andai kata kita datang ke rumah orang yang piman sengnya, orang yang memelihara kucing, telau suka keseng, memang nemau tu lebau, temai, wow, kaosnya. Tapi bagi ulun yang suka keseng, aku jadi masalah. Ini terpulang kepada kecintaan. Jadi Abu Hurairah ini tuan-tuan, dia adalah sahabat Nabi SAW yang suka kepada kucing. Maka oleh kerana itu, maka dia digelar oleh Rasulullah SAW dengan Abu Hurairah.
Kemudian sementara Al-Hafiz Ibnu Hajar meriwayatkan sebab dinamakan Abu Hurairah ialah beliau seorang penggembala kambing. So ini nyaranya antara nyaranya Ibnu Ghanam, ya. Ghanam kambing, ya. Apabila siang hari, apabila malam hari tuan-tuan, maka dia akan letakkan kucingnya di atas pokok. Nelaknya bau, boleh kelam anak sayangnya. Dan apabila pada siang hari kata Ibnu Ashaq, maka dia akan mengambil kucingnya untuk dia bermain dengan anak dia. Kinahlah, kelam nelaknya bau. Tengah we Arab jarang hujan. Kalau tahu negiknya buat. Oleh kerana itu dia disebut, ya, sebagai Abu Hurairah. Kemudian kita melihat di sebalik nama besar Abu Hurairah, beliau bukanlah seorang sahabat yang kaya seperti mana besarnya nama Abu Hurairah, seperti terkenalnya Abu Hurairah. Tidak seperti mana Abdurrahman bin Auf, sahabat yang memiliki kekayaan. Bahkan kebanyakan sahabat Nabi SAW, tuan-tuan, mereka adalah peniaga, mereka adalah orang-orang kaya. Saya pernah tazkirah di Masjid Syakirin bercerita tentang kekayaan Sayyidina Utsman. Banyak. Sebab itu dalam peperangan ketika mereka berinfak, memberikan harta mereka di dalam jalan Allah Subhanahu wa taala dalam peperangan misalnya, bukan jimik tuan-tuan, kuda, unta, bahkan sehingga ratusan ekor. Kalau kambing angyak harga 1,000 lebih paling murah lah, kurang lebih supaya 100 ke 1,000 kambing tuan-tuan. Kalau telur ukur saya pakai dinar, saya pakai dinar emas. Aku cerita pakai ulun dagang emas. Emas yang sebenarnya agak tu harga, isa stabil. Sebenarnya salam saya cerita kawan, ya. Salam ulun sakai dinar ya, kalak melai jangan apa kambing. Angnya pun kalau telur kira-kira ji ang dinar pun kalak melai jangan apa kambing. Ji ang dinar bui tu na dia. Kira-kira mai mungkin sampai 1,000 lebih kali. Kiranya. Salam pun melai jangan apa kambing ji ang dinar. Angnya kurang lebih 1,000 lebih lah, kurang lebih 1,000 lebih jangan apa kambing angnya. Maknanya emas nah stabil, ya. Aku cerita dembah yo. Ada cerita kaya sahabat. Ya, ketika sahabat berinfak tuan-tuan bukan jimik. Bahkan semua hartanya diinfakkan di jalan Allah Subhanahu wa taala, bukan kekayaan. Dan kebanyakan mereka ini ahli perniagaan, kebanyakan mereka ini adalah usahawan, dan kebanyakan mereka ini adalah kaya raya. Tetapi ketika mana kepentingan agama, sehingga Abu Bakar serta Umar berlumba-lumba, saya paling azam berinfak di jalan Allah Subhanahu wa taala. Risau serta Umar nanah yang pelak, sebahagian pelak. Risau ke Abu Bakar nanah yang pelak, Allah dan Rasul pelak. Maknanya semua rujuk. Kalau terlalu sebanding dengan Abdurrahman bin Auf, bukan calang-calang kaya, pemitaranya bisnesnya tuan-tuan. Ketika hijrah maupun Madinah, ketika dia hijrah ke Madinah tuan-tuan, dia tidak meminta tetapi bertanya di mana pasar. Ulun yang mau main bisnes. Dan mereka ini kebanyakan kaya. Sebab itu kalau kita beranggapan bahawa apabila Islam terlalu mesti miskin, salah. Kalau kaya, semua dia akalak lah. Apa boleh buat lah terlalu miskin. Kalau kaya terlalu mesti kaya. Kalau kalak, sebetulnya kita mesti kaya kalau mampu. Ya. Bukan justru apabila kita menjadi orang yang taat makin miskin, kalau bukan kita tinggalkan dunia. Tidak demikian tuan-tuan. Islam bukan agama yang mengajarkan kepada kita apabila agama maka kita tinggalkan dunia. Ini tidak diajarkan oleh Islam. Islam ini mengajarkan kepada kita kesamaan, ya, sama rata antara dunia dan akhirat. Dan kalau kita meninggalkan dunia, bagaimana dengan sahabat atau lagi penyak, anak atau lagi penyak, ya? Maknanya harus seimbang antara dunia dan akhirat, ya. Tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, ya. Dan apabila kita menyebut sahabat-sahabat Nabi SAW, maka sahabat ini pun dulu pernah saya sebutkan, ya, ulang kaji, ya. Ada dua yang disebut sebagai
Kibarus sahabah, sahabat yang besar. Maka sahabat yang besar ini saya mengambil definisi oleh Maulana Asri. Dia menyebutkan sahabat-sahabat yang mana mereka bersama Nabi SAW, banyak tempoh mereka bersama dengan Nabi SAW. Mereka dewasa bersama Nabi SAW. Mereka berperang bersama dengan Nabi SAW. Ya, mereka bergaul dengan Nabi SAW. Maka mereka ini disebut sebagai sahabat-sahabat yang besar. Termasuklah nama-nama yang dikenali oleh kita: Abu Bakar, Umar, Ali, Utsman, dan nama-nama yang kita dengar yang lain. Itulah sahabat-sahabat yang besar. Kemudian ada sahabat-sahabat yang kecil, disebut sahabat kecil. Sahabat kecil, kalau menurut definisi Maulana Asri, dia menyebutkan sahabat yang ketika Nabi hidup mereka masih kecil, bahkan belum baligh. Seloyak bukan baligh, seloyak ya. Jadi dia kecil masa itu, dia bersama dengan Nabi SAW. Bahkan mereka tidak pernah ikut berperang dengan Nabi SAW sebab masih kecil. Jadi ini yang disebutkan sebagai sahabat-sahabat kecil. Dan ada juga definisi menyebutkan, disebutkan sebagai sahabat kecil walaupun mereka dewasa, tetapi mereka tidak bersama dengan Nabi, tidak banyak bersama dengan Nabi SAW, mungkin dibatasi oleh tempat yang jauh. Contohnya Yaman sampai Madinah, jauh. Jadi mereka tidak bersama dengan Nabi SAW. Maka mereka ini juga disebut sebagai sahabat yang kecil. Ada sahabat kecil, ada sahabat besar, ada tabi'in kecil, dan ada juga tabi'in besar. Jadi definisinya hampir sama, tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian, ya. Kemudian kita teruskan, ya, kepada persoalan tadi, ya. Di sebalik nama besar Abu Hurairah, maka beliau ini termasuk di kalangan orang-orang yang fakir, miskin, tuan-tuan. Tidak ada tempat tinggal, ya. Beliau tidak ada rumah, ya. Tidak ada sanak saudara. Dia tinggal di beranda Nabi SAW yang disebut sebagai Ahlu Sufah. Ingat yang ketika aku cerita mai kuliah subuh pada mbah dia, ketika Abu Hurairah melaau, ketika Abu Hurairah lapar, tuan-tuan, saya pernah ceritakan di sini. Untuk makan sahaja, ya, tidak dapat, sehingga dia menunggu Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, sehingga berjumpa dengan Nabi SAW, nivai Nabi. Ya, kemudian, ya, dibawa Nabi ke rumah. Kemudian Nabi bertanya, ada susu tidak dengan istrinya? Ada. Kemudian ditanya, apakah hadiah ataupun dalam bentuk sedekah? Maka hadiah, kata istri Nabi SAW. Maka Nabi SAW mengatakan, panggil semua ahli sufah. Ingat cerita ini. Dia menunjukkan bahawa miskinnya Abu Hurairah, tuan-tuan. Dia seorang yang fakir. Tetapi anaknya perempuan, ya, seorang anaknya perempuan berkahwin dengan seorang tabi'in, ya, Sa'id bin Musayyab, seorang tokoh tabi'in yang terkenal, anak kepada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kemudian kita melihat berkaitan dengan Abu Hurairah yang banyak meriwayatkan hadis daripada Nabi SAW. Tetapi Abu Hurairah, tuan-tuan, walaupun dia banyak meriwayatkan hadis daripada Nabi SAW, disebutkan asalnya Abu Hurairah ini dia tidaklah memiliki ingatan yang kuat. Janjam otaknya, tuan-tuan. Sehingga dia datang kepada Nabi SAW. Dia minta didoakan oleh Nabi SAW, maka didoakan oleh Nabi SAW, sehingga kalau terlepas janjam melah otaknya sanina. Ya. Dia menjadi orang yang kuat ingatannya. Itu dia, ya, berkaitan dengan, ya, Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ya. Tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, tadi saya menyebutkan bahawa tempoh kebersamaan Abu Hurairah dengan Nabi SAW ini tidak lama. Bahkan dia hanya sekali mengikuti peperangan bersama Nabi SAW, kalau tidak silap saya, di dalam peperangan Khaybar pada tahun yang ke-7 Hijrah, ya, ketika peperangan dengan Yahudi yang ada di Madinah pada saat tersebut. Maka Abu Hurairah dia pernah
sekali saja berperang dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi oleh kerana banyak hadis yang dia hafal daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka dia disebut sebagai bendaharawan hadis, orang yang paling banyak meriwayatkan hadis. Oleh kerana dia banyak meriwayatkan hadis. Sebab dia berada di masjid Nabi, dia melayani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu dia banyak mendengarkan perkataan-perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kemudian Ibnu Jauzi menyebutkan Abu Hurairah ini meriwayatkan kurang lebih 5374 buah hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Minak tuan-tuan. Telau ya pun apal-apal. Sami'tu Rasulullah yaqul mana haitukum anhu fajtanibuh. Ini pun telah hafal. Hadis pertama aja dah pun telah agak hafal. Innamal a'malu binniyat pun telah agak hafal kana. Apatah lagi hadis nombor 2. Ingat hadis nombor 2, hadis yang paling panjang yang kita bahas dalam beberapa bulan pada pertemuan tahun lepas kalau asilap. Hadis pertama saja kita belum hafal tuan-tuan. Tetapi yang ada pada Abu Hurairah radhiyallahu anhu 5374 hadis. Dan ini satu kurniaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ulama kita seperti mana Imam Asy-Syafi'i. Imam Asy-Syafi'i tuan-tuan, saya ingin disebutkan sebab tahu jenis nah utak tak tahu. Kalau kala jimi anul qinah pun pengap syukur. Sehingga disebutkan Imam Asy-Syafi'i, kalau saat tunduk matanya tuan-tuan, saat tunduk melakau, semua yang kitanya semua akan terakam dulu. Barangkali lekas skrin kita. Oleh kerana itu dia tundukkan, dia jalan dia akan menundukkan. Sebab kalau dia melihat, dia membuka mata dia melihat, maka semua yang ia nampak akan terakam di dalam fikirannya, janjamnya, otak. Jadi tidak mustahil bagaimana anak-anak kita atau orang-orang yang menghafal Al-Quran 80 juz, jika diusahakan maka tidak mustahil. Tetapi hati kita mau bersih tuan-tuan, pandangan kita mau bersih, sehingga lagu nasyid hati jika terlalu bersih, pandangannya akan menembusi hijab. Kalau kena terlalu bersih, tetapi kalau hati kita kotor, itu yang menyebabkan hijab, itu yang menyebabkan cahaya ilmu itu tidak akan sampai kepada kita. Mata kita tidak jaga, apalagi melakau, memang susah. Ingat rugi lihat selalu ustaz selalu ceramah ni ingat berdosa. Kan ini ingatlah. Kita tidak menjaga hati kita, maka ini yang menyebabkan terhalangnya ilmu kepada kita. Kemudian kita melihat, oleh kerana sedikitnya tempoh Abu Hurairah bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam 3 ataupun 4 tahun lamanya, tetapi dia banyak meriwayatkan hadis sehingga ada fitnah kepada Abu Hurairah. Hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah ada fitnah ke atasnya, Akan tetapi ulama menyebutkan Abu Hurairah seorang periwayat hadis dengan taraf mutawatir, walaupun tidak semua tuan-tuan, dengan taraf mutawatir hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Apa itu hadis mutawatir? Hadis mutawatir ini hadis yang diketahui ataupun yang diriwayatkan oleh orang yang banyak. Sehingga ada kalanya hadis mutawatir itu tuan-tuan, dia diriwayatkan, dia diketahui ataupun didengar oleh lebih 100 orang. Dan hadis mutawatir ini ataupun paling jimiknya 4 usah, paling sedikitnya 4 orang tuan-tuan. Bahkan sehingga hadis mutawatir itu sampai ke 100 orang yang meriwayatkan hadis tersebut. Maksudnya mereka mendengar ataupun mereka melihat daripada perbuatan Nabi SAW, dan mereka ini mustahil untuk berbohong.
Antara 100 ni tuan-tuan, takkan 100 lagi berjagoi. Lah semua 100 sikit berjagoi. Antara 400 takkan 4 lagi berjagoi. Tidak akan sepakat untuk berbohong. Ya. Dan kebanyakan hadisnya adalah hadis mutawatir yang diriwayatkan yang kerengah ulun minat. Ya. Salah satu contoh ya hadisnya tuan-tuan adalah hadis berkaitan dengan man kadzaba alayya falyatabawwa maq'adahu minan nar. Barang siapa yang berdusta atas namaku, ya, maka siapkanlah tempatnya di dalam api neraka. Ini salah satu contoh hadis yang diriwayatkan oleh 100 orang sahabat. Maknanya ini adalah contoh ya hadis mutawatir. Maknanya tidak mungkin yang mereka berkomplot ya untuk berbohong atas nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kira lebah usah tak akan pat-pat ya. Jong usah tapi gijaas kana. Sahabat tuan-tuan bukanlah kata lau. Kalau label telau mungkinlah ya. Label sahabat tuan-tuan. Mina ibadah, mina sedekah. Ya. Jani sakai Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi pesi nyaran ulun-ulun yang munafik. Ulun nak kau mau pun boleh risau. Mu kau anyakan kau termasuk ulun yang munafik. Mau nya selalu. Apatah lagi ingin berdusta atas nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Maka tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian, jadi ini adalah antara fitnah ya, antara dusta yang dituduhkan ya, ke atas hadis yang diriwayat hadis-hadis yang diriwayat ataupun ke atas Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ya. Kalau terlepingan hadis mutawatir tuan-tuan ya. Hadis mutawatir yang cukup syaratnya isa akan gatuk maupun ya, hadis ahadnya kan. Ya. Dan hadis ahad dia adalah yang diriwayatkan oleh jiang ataupun oleh ya perawi. Contohnya mai tingkat sahabat lah. Yang kerengah, yang ka'a, yang melihat ataupun yang mendengar Nabi SAW bertutur mungkin 1 ataupun 2 orang. Maka dia adalah disebut sebagai hadis ahad. Ya. Kalau saya cukup syarat mutawatirnya saya gatuk dia hadis ahad. Maka tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, jadi ini adalah merupakan antara fitnah ataupun antara tuduhan-tuduhan untuk mencela ya, untuk menafikan ya, hadis Nabi SAW yang merupakan pegangan ataupun sumber hukum kita yang kedua. Sumber yang pertama adalah Al-Quran. Sumber yang kedua adalah hadis Nabi SAW. Dan yang terakhir sekali tuan-tuan berkaitan dengan Abu Hurairah meninggal. Banyak khilaf menyebutkan bila tahun meninggalnya Abu Hurairah. Ada yang menyebutkan pada tahun 57 ya, ada yang menyebutkan tahun 58, ada yang menyebutkan tahun 59 Hijrah meninggalnya Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Wallahu alam ya. Tetapi ulama sirah menyebutkan di dalam umur 78 tahun beliau meninggal dalam tempoh yang lama, tetapi namanya harum sehingga ke saat kita pada saat ini. Seakan-akan terlalu umum, biasa sebenarnya ya. Nyaran ya, Abu Hurairah. Ya. Oleh karena itu tuan-tuan, inilah sedikit berkaitan dengan diri ya, Abu Hurairah. Ya, kemudian kita lanjutkan ya, Jimi Alom ya. Kita lanjutkan fiqh hadis. Pemahaman ataupun kandungan ya, terhadap hadis. Yang pertama adalah apa yang aku larang, maka jauhilah. Larangan dalam Quran maupun sunnah mempunyai berbagai pengertian. Namun demikian kesemuanya mengacu pada 2 hal, yaitu yang haram dan yang makruh. Maknanya larangan dalam Quran itu berkaitan sakai bahal, berkaitan dengan 2 perkara ini. Sama ada itu haram ataupun yang makruh. Walaupun terlalu bersih makruh, hal makruh lah kalau pokok makruh hal nyatlah makruh. Tetapi ini adalah termasuk perkara
yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ciri-ciri orang yang mukmin, bahkan perkara yang makruh pun mereka tidak ingin untuk melakukan, tuan-tuan. Kalau iman kita kuat, ya. Bahkan perkara yang makruh saja kita akan jauhi, apatah lagi perkara yang haram, ya. Yang pertama adalah larangan yang sifatnya haram, adalah perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan dalil yang menunjukkan bahawa perbuatan tersebut haram. Larangan daripada Allah Subhanahu wa taala melalui Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan dalil-dalil yang menunjukkan perbuatan tersebut adalah haram. Yang paling familiar, keharaman arak, yang jelas dalam Al-Quran. Ada ayat yang mengharamkan arak, maka tidak ada persoalan bagi kita. Kemudian haramnya melakukan zina, wala taqrabuz zina. Kita mendekati saja ditegah, dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, apatah lagi sampai kita melakukan zina, melakukan maksiat tersebut. Kemudian di sini disebutkan, ya, jika perbuatan ini dilanggar maka akan dihukum dengan hukuman yang setimpal sesuai dengan ketentuan syarak, baik di dunia maupun di akhirat, ya. Yang melanggar juga keharaman yang telah diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Syariat telah menyebutkan haram tetapi masih dilakukan, maka akan diberikan, kalau bahasa mai sekolah, salam kalau mai asrama, merit, kalau ada dosa lah, nujuk demerit, maknanya dosa lah kalau kalak. Perbuatan baik akan diberikan merit, tidak baik demerit, diputung merit dalam. Maka demikian juga bila mana kita melanggar sesuatu yang telah diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dosalah ke atas mereka. Tidak ada istilah lain untuk saya sebutkan, tuan-tuan. Melanggar memang dosa lah, kecuali atas perkara-perkara yang ada rukhsah mungkin ke atasnya, yang dimaafkan, ya, oleh agama ke atas kita. Maka tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, ya, saya rasa mungkin cukup setakat itu untuk pertemuan pada kali ini. InsyaAllah kita akan sambung pada pertemuan yang berikutnya kelak, yang mudah-mudahan ada kesempatan, mudah-mudahan ada waktu yang untuk saya dapat hadir, tuan-tuan, ya. Terima kasih atas perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.